Oleme pere, kes tunneb rõõmu lühikestest ja pikkadest matkadest. Reisime suvel ja talvel pisikese Haagissuvilaga, keda kutsume Arviks. Kokkame, maitseme mõnusaid jooke ja külastame lahedaid kohti. Siinne playlist räägime 2022. aasta Eurotripist, kus veetsime pikalt aega Tatrates ja Balatoni järve ääres. Meiega koostöö Arvisse küll kuidagi ei mahuks, aga saate me seiklustest videote vahendusel siiski osa. Head vaatamist! Kuna nudistide kämpingus sai meil mõõt täis ja suurest palavusest ka, siis hakkasime hauduma jälle Tatratesse naasmise plaane. Keda nudistide kämping rohkem huvitab, võib vaadata meie Kesk-Euroopa reisi 5. jagu. Aga enne suunamägede poole võtmist tahtsime ära käia veel Balatoni järve teisel küljel asuval Topolka maa-alusel järvel. Just järvel, sest seal pidi saama maa all paadiga sõita. Tulime siia Balatoni äärses rahvusparki. Ja siin rahvuspargis on siis väga palju asju, mida vaadata, aga meie valisime rahvuspargist sellise koha nagu Topolka maa-alune järv. Ja seal järves saab siis paatidega sõita. Peaks olema nii madal lagi, et vahepeal peab panema pea alla. Aga nähtavasti on äge koht, et praegu on siin giid räägib meile ungari keeles. Midagi aru ei saa, aga seinade peal on siis fotod ja fotode juures on ka saksa ja inglise keeles tekstid. Ja seal läheb siis tee ilmselt sinna Mägijärve äärde, et kõik juba ootavad, et saaks sinna. Rääkisin siin giidiga juttu natukene, viitsis ma ka veits inglise keeles rääkida. Et ühesõnaga need koopaid on siin maal siis 3 tükki. Turistid saavad käia siis selles koopas, kus me praegu lähme, kus see paat on, ja siis seal Hospital Cave. Et seal on siis teine sissepääs. Kokku on siis umbes 15 kilomeetrit see koobaste pikkus ja maal on praegu 20 kraadi sooja, talvel on veidi külmem, aga jääb ikkagi umbes samasse kanti see temperatuur. Ja rohkem aga midagi. See paadiretk võtab aega umbes 10-15 minutit ja see on ringliiklusega siis ring, mida mööda siis sõidetakse. Tuleb tunnistada, et eks seal maa all oli küll natuke tunne nagu konveieril, aga samas ikkagi täitsa pull oli seal ringiratast aerutada ja mõelda, et mis mõtted küll liikusid selle pagari peas, kes selle koobastiku 1902. aastal avastas, kui ta lihtsalt oma aias kaevu kaevas ja koopasse kukkus. Järgmisena viis tee meid pisikesse külla nimega Mikloosi. Teel ületasime ka Ungari pikimaa, tervelt 1872 meetrit pika ja 88 meetrit kõrge Körösögi silla. Aga miks me valisime just Mikloosi küla ja sealse pisikese La Petite Toil kämpingu? Vastus on väga lihtne, nagu ilmselt paljud teavad, on Ungariga tuntud veiniriik ja Balatoni ümbrus on ka üks nende parimaid veinipiirkondi. Ning kämping La Petite Toil on nimelt veinikämping. Ehk tal on oma istandused, veinikeldrid ja mõte näha päris ligidalt, kuidas väikeses mahus käsitööveini valmistatakse, tundus ütlemata põnev.
kui nähtu tekitab ka sinust soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale meelepärane haagis välja ja tellimust kinnitades kasuta koodi ARVITEERJET. See kood annab sulle kohe 100-eurose soodustuse. Tulles tagasi Camping La Petite Étoile'i juurde, siis ka seda juhtisid hollandlastest abielupaar, kes kolis Ungarisse aastal 2004, hakkasid kämpingut pidama ja rajasid Mikloosi külla endale tõelise paradiisi. Lisaks kämpingolale on neil ka mitu renditavat majakest, mis on ümbritsetud viinamarja ja päevalille väljadega, kusjuures veini valmistavad nad umbes 600 liitrit aastas. Ühesõnaga oleme siin enda kämpingu viinamarja istanduse juures, kus on selline väikene majakene ja seda majakest saab rentida. Meie seda ei rendi, me tulime lihtsalt siia viinamarju sööma ja vaatama ja veini jooma ja aga ma näitan siit seest. No, it's okay. On siis selline. Cheers! Cheers! Siin on väike köök. Siis teisel pool siin on voodi. Saab ka olla sügisesel ja kevadisel ajal, võib-olla talvel on väike ahi ka. Aga kõige ägedam, siin on veinikelder, mis läheb ikka väga sügavale. Ma ei tea, ma lähen siia sisse, kas siin on näha ka midagi, siis ma ei oska öelda. Tundub ta on. Telefoni andur on päris hea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aastat. 10 aastat maa alla. Ja siin on ikka väga hea jahe. Võikski jääda siia. Väljas on ikka siuke üle 30 kraadi sooja praegu. Nonii, ühesõnaga mina lähen nüüd külma jooki proovima ja kui kedagi huvitab, siis lingid panen kindlasti video alla kirjeldusse ka. Saatmas muusika mind just kui noodi, taeva piisarad langemas on, sest oled mu päev, minu päike ja ergutab hääl. Siis kui ka lähed, sinu soojus minu juurde jääb. Oled mu päev, minu päike ja ergutab hääl. Siis kui ka lähed. Võiks ju arvata, et oligi meil seal selline rahulik ja sulnis elu kämpingus. Jõime muudku veini ja noppisime istanduses värskeid viinamarju, aga tegelikult üks õhtu tahtsime siiski ka veidi sellist teravamat elamust saada. Teema on nüüd selles, et oleme siin Ungari kämpingus nüüd jälle, see siuke perekämping, aga tuli välja, et siin küla kultuurikeskus on täna pidu. Ja pidu pidi olema selline, et on vanad noored lapsed, kõik kuradi jooksevad särki-värki on ja mõtlesime, et tuleme ka, aga kell on nüüd hakkab 10 saama, kedagi veel peal ei ole. Mingi rahvas vaikselt koguneb, lapsi pole näha, meie oleme siin enda lastega mänguväljakul kell 10. Ei tea, natuke tundub, et jääb see pidu meie jaoks ära. Kuigi nagu pilet on lihtsalt mingi naaruväärsed 3 eurot, et võiks nagu minna, lapsed on tasuta. Aga ei tea jah, mis kell see käima läheb, et võib-olla nagu Eestis kell 12, et siis meie lastega pole siin küll midagi teha. Aga muidu võiks ju mingi tund-poolteist tiksuda siin veel, aga jah, eks siis paistab. Kui pidu tuleb, siis tuleb. Siis väikse videoklipi panen veel otsa, aga natuke kahtlen selles.
siin on nüüd see kultuurimaja siis, kus me eile peol käisime. Aga meie siis see kämpingu omanik rääkis siis veel ühe loo, et kuidas siis Ungari inimesed reegleid painutavad. Et Ungari presidendil, nagu kõik teavad, meeldib ka praegu väga neid Euroopa Liidu ja sanktsioonide reeglid painutada. Aga painutatakse ka väiksemates külades. Et siin on siis kohalik park, kuhu taheti väga mõnusat teerada. Ja siis vaadati, et võtt Euroopa Liidu käest saab siis jalgrattateede jaoks tasuta, mis tasuta, et saab siis teha projekte ja saab siis raha, eks ole. Aga samas nagu kohalik kogukond eriti tahtnud, et siin pargis ratastega sõidetakse. Ja siis lahendus on selline, et okei, siit tehti siis projekt, saadigi raha ja siit algab siis jalgrattatee. Ja see läheb siis nagu läbi pargi. Ma siin pikalt ei filmi, aga ühesõnaga seal taga on siis sild. Et panen pausi ja siis vaatame, kui ma sinna sillale jõuan, mis lahendus on tehtud. No nii jõudsime siia sillani ja siin see uus tee saab siis läbi, vana tee läheb edasi ja siin on siis jalgrattatee lõpumärk, ma saan aru. Aga see ei ole kõik, muidu võiks öelda, et normaalne, et okei, et see korralik tee see otsa, et võib-olla siinpool ei ole nii ohutu sõita, et siin siis pandi see lõpumärk, on ju. Aga veel huvitavam, et kui me nüüd lähme siit üle silla, keera ümber ja vaatame siia, siit algab see ilus tee, kus võiks siis nagu jalgrattaga sõita, siis siit poolt on jälle keelatud jalgrattaga sisse sõita. Nii et sellise lahenduse siis tegid ungarlased selleks, et saada endale tasuta pargitee, aga et jalgrattad siin ei sõidaks. Ja meie kämpingu siis hollandlasest omanik ütles, et sarnaseid trikke on nagu Ungaris igal pool kasutuses. No võt nii. Siin kämpas on selline komme, et tehakse ka mõned päevad koos süüa. Ja täna on siis pitsaõhtu. Pitsaahi on juba soojas. Ja siis kämpa omanik katab praegu lauda, kus me siis kõik külalistega sööma hakkame. Et täna on pitsa ja homme on plaanis teha siis seal laua taga on selline lõkkalus, et seal lõkkaluse juures hakkame guljaši tegema. See on vanal ajal. Vanal ajal või? Mis vana aeg see on? Vana ajal tehti niimoodi. Soojus minu juurde jääb. See guljaš, mida selles kämpingus sõime ja ka ise valmistada aitasime, oli kindlasti terve reisi kõige maitsvam toiduelamus. Aga tegelikult on ikkagi nii, et ükskõik mida sa sööd või näed või millist emotsiooni koged, kõige olulisem on ikkagi see, kellega sa seda koos teed. Kämpingupidajad Ilse ja Ervin oli kindlasti kõige toredamad ja soojemad inimesed, keda reisil kohtasime. Ja kui keegi Ungarisse läheb, siis suisa patt oleks jätta käimata pisikesesse Mikloosi külas ja kämpingus La Petite Toil. Aga enne kui vlogi osaga ümber saame, sooviks teile tutvustada ka lähedal asuvat Igali spaad, mida samuti külastasime. Lisaks erinevatele siis hoolitsustele ja asjadele pakutakse siin ka siis suhkruvatti ja mida iganes. Aga pull on see, et sellist süsteemi nagu Eestis, et umbes, et sul on käepael ja siis piiksutad läbi ja pärast maksad, et siin ei ole. Et siin on siis kaela käib sul selline asi ja mis see on? Kerid selle lahti
ja siin sees on võti, aga siia sisse kannatab panna ka siukse hea nutsaka sularaha. et siuke lihtne, aga päris leidlik lahendus, et kummitihend on ka ja vesi sisse ei pääse, nii et kannatab olla küll ja vahepeal võib siis kapist käia juurde võtmas, kui otsa saab. Kuigi hitiks on siin kindlasti kuumaveebasseinid, siis on siin väike saunakeskus ka. Eripära siis Eesti spaadega on see, et saunas tuleb istuda kindlasti rätik tagumiku all, siin alla 14-aastased ei tohi saunas käia. Ei kujuta ette, miks. Mis veel? Leili ei tohi visata, leili käiakse viskamas ja siis on kindel aeg, mis sa tohid saunas olla, et see kell pannakse käima ja kui liivakell nagu täis tiksub, siis tuleb järgmine sats rahvast sisse. Nii, see on nüüd siis üks nendest sisemistest kuumaveebasseinidest. Et siin on ka õhus selline mõnus kerge mädamuna hais, aga vesi on väga soe, väga mõnus, nahk on super pehme peale seda. Ja sügavus on selline, et meie 4-5-aastased lapsed saavad siin napilt püsti käia, nii et saab mõnuleda ja neid siis neil lasta ringi joosta. Ja nagu ka siis sees on ka väljas sellised väikeste katustega kuumaveebasseinid. Et praegu on väljas väga soe ilm ja basseinis on veel soem vesi. Ja pull on see, et basseini vesi on ikkagi soem kui väljas, et kui see tuleb basseinist välja, siis õues tundub jumala külm olevat. Ja see vesi tuleb siis maapõuest ja öeldakse, et üle 40 minuti ei tasu siin sees olla, et see võib nagu tervisele hakata juba halvasti mõjuma. Aga alla 40 on siis veel kasulik. Ja sealt tuleb esimene rakettrahe. Sellel sõitmiseks peab olema 1,20 m pikk. Rahe on, ma arvan, kuskil 1,8 m. Ja esimene pomm on maandunud. Saabub teine. See ei ole meie laps. Ja see ei ole meie laps, see oranž. Meie laps, kes ka ei ole 1,20 m. Siin on väga palju reegleid. Ta on igal sammul riielda.